الجماعة ولو كنت وحدك. أنت الجماعة، أنت الجماعة ولو كنت وحدك. ХӀай лераме кегийрхой! Баккъала шуна тӀехь йиш йоккха жоьпалла ю-кх. ХӀара дин данне толур дац шуна, шу кхин цхьа а юхадирзича бен цуьнан нийсоне. Вай еш йолу Ӏамалш юкъахь уггар сийлахь йолу Ӏамал ю-кх хӀара дин дӀа а хууш, цунна дуьхьа хьо валар. Къаьсттина хӀокху заманехь, шозлагӀа ислам динехь нах къехкабуьйлабеллачу хенахь, вайн гондӀа мел долу хӀума нахана гергахь хийра даьллачу хенахь, цеце даьллачу хенахь, тамашийна хетачу хенахь нахана ислам динан. Делахь а вай юхадерзахь кхин цхьа а салафашийн некъа тӀе. Уьш цу динах таса ма-балара вай а тасалахь. Ас АллахӀца дуй ма буу шуна. Баккъала а вай толур ма ду. Цул тӀаьхьа шуна хуийла, Делан динах тасавелларг, и мила велахь а, даиман и толамехь хир ма ву, и ша цхьаъ бен вацахь. Баккъала а чӀогӀа сатуьйсу-кх ас ирахь а лаьтташ хӀокху меттехь валар, тӀаьххьара сайн дегӀехь дисина долу гӀора дӀа а луш хӀокху динах, тӀаьххьара сайн бӀаьрган шинегӀара тӀекхетталц къахьоьгуш хӀокху динах валаре. Со синтеме ву-кх аша хӀара дин дӀахуур хиларехь. Кхин цхьа а боху ас, вай толам боккхур ма бу. МостагӀаш вай, цкъа а вай ислам дин эшор ма дац. Ур-атталла вай гӀирсанаш гӀийла белахь а, вайгахь онда ийман мел ду, цкъа а вай эшалур ма дац ерг. أنت الجماعة ولو كنت وحدك. Вай гӀийла дуй аьлча, гӀийла ду шуна вай. Вайн карахь дац-кх вайн мостагӀчун карахь дерг, вайна дуьхьало ечун карахь дерг а. Делахь хьо нийсо тӀехь мел велахь, хьо нийсо яржорехь мел велахь, хьо ву хьуна тобане метта, хьо цхьаъ бен вацахь.